Obo hingke guys ini malik ni motai nok hingke tei obo hingke harmoni tei abo ni gana tongo kham tamjak nai. Hey guys, welcome back to my YouTube channel ka haino no tewaisa ni YouTube channel lam sogo hingke tini ni video hingke guys haino hai te tam khaine ba samungo no hingke nok nai di tini video no pilan chim paisang jara hingke phai di tini video no jeng jeng lai sono. Guys finally tapo hingke rwana rukha Iko ani favorite color pun ada sai tongo naitok khlai. Sadung tung abo yogia sadung tung phano samung tangnai rogle samung tangai mangno ma tongo naidi iko wansoro wan gana wa brok ba samung tangnai tongo. Dugan bo bodo si dugan hamna hemani iko tanglai tongo brok ba sadung pano beri bejala. Obo hingke lamo riska kanye berajak. Obo hingkangke guys ini malik ni oro anggur bufang kaijak mau bethaya thanya saimenya ko hingke tabuk phaidi guys finally malik ni gate hapka hingke mo hingke rod obono no chung tabuk tisabainai rawi bebak no oro hingke bara tongnai rong ni no obo kaisa hingke tayang obo tongo Hinkai guys tabuk siri kawui du tala thanai malik ni room malainai tabuk o dui tala o kakhangke norong no bebak no phunukano malik ni room rok tini joto no phunuk banya ni chongjak norong no hingke naitong ni tini video no pilan chimi paithak jora guys tabuk hingke malik ni oro hapnai juta khuloknai habon pore hapka tabuk iko obo hingke boundary nok bising to habui phunukmaya norong no hingke phunukano motamuti norong no oro hingke rest khaijaknai room hingke dak phunukano norong no malik ni motai nok jotono naitongni norok pilan chimi paithak jora iko obo hingke malik motai pujimani nok hingke obo hingke harmoni tei obo hingke kham helmet table asukjani sofa chair bebak no tongbaio hinkai guys obo hingkangke sini malik ni AC yang ti hingke nokbar kutung kokmani AC chalukjak tini belai kutung aboni bagui boro AC chalok toni hinkai guys finally ring rok swnamui paikha sakao tisaui khanani bagui hinkai guys jeng rod rok jotono rawi paikha hingke tabuk obono yang sakati mati sanai bisingti jaga kwrui guys finally jeng tabuk rod rok tisaui janja jaga riwi ring rok dawi motamuti khaka kisamisa hingke tei bagi tongkho abo bebak khana khaijak sinai hingke jotono hambai norok video naitongma bagui guys tini aswkai tungkha belai no tungkha hingke saring ni jora hingke satung tungtui kisa hote waireka tini markhanya tungkha guys norok bai ma tongjaka tini tung yakisa sabai diana guys obo hingkangke jeng kam khaimani gana gini ni building hingke norok no jotono hambai asok jora video naitongmani bagui hingke tei subscribe khainai rok tapok dita।